Ma university akwathu ku Malawi ndioneka bwino ndipo anthu ake amene amapita ku ma university amenewa amakhala onyadira, koma ndi anthu ochepa amene amabwera mdziko lino kuti azangopanga maphunziro azaukachenjede basi. Koma funso ndikumati ma university athu ndi onyasa? Yankho likhonza kukhala lakuti ayi, tili ndi MUST imene ndi skulu yooneka bwino kwambiri ndipo ndi yapamwamba imene inamangidwa ndi anthu aja amene timawatchula kuti ma China mu ulamuliro wa Bingu. Koma nkhani yakuti kodi ma university amene ali best ndi ati? Mu Africa muli ma university ochuluka kwambiri, koma ma university amene ali best ndi ati? Nanga titakhala kuti tikusanthula mu top 10 dziko la Malawi lipezeka, mwina mukhonza kupezeka MUST kaya Chango, mwinanso ndikupezeka Mubasi ija imene ikale inali ndi dzina lokongola, dzina lija la The Polytechnic. Okay, fine. Ndikupempheni kuti ngati muli ndi thobwa ya tiyeni nthawi yake ndi inoyi, kaya muli ndi filizesi kaya ndi madzi akumwa, koma choposaposa mwina ngati muli ndi popcorn, tiyeni tiyambe kuona ma university 10 apamwamba ku Africa mu chaka cha 2025. Muli ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Pa number 10 pali the University of Ghana. Iyi inamangidwa mchaka cha 1948 ndipo ili ndi makampasi okwana 5, ndipo kampasi yayikulu ili mu mzinda wa Legon, ndipo imapereka makosi monga accounting, economics, information studies kungotchulapo ochepa chabe. Apa tiyeni tione university imene ili pa number 9. Pa number 9 pali University of the Western Cape ya mdziko la South Africa. Iyoyi inamangidwa mchaka cha 1957 ndipo ili ndi makampasi awiri, ndipo imapereka makosi monga natural science, community and health science. Pa number 8 pali university yotchedwa Alexandria. Iyi ili mdziko la Egypt. University iyi inamangidwa mwapamwamba ndipo ndiyooneka bwino kwambiri. Iyoyi imapereka makosi monga law, engineering, nursing, pharmacy, agriculture kungotchulapo makosi ochepa chabe. Pa number 7 chimene tikusunthira chifupifupi kwambiri pali University of Pretoria imene ili mdziko la South Africa, ndipo dera ili ndi capital city ya dziko la South Africa, makamaka kumalo amene kuli ma office a president, ndipo imapereka makosi monga law, health science, theology, accounting kungotchulapo makosi ochepa chabe, ndipo ili ndi makampasi okwana 7. Komanso university iyi ndi imodzi mwa ma university amene anamangidwa mwapamwamba kwambiri. Pa number 6 pali University of Johannesburg, ndipo monga mene mukumveramo iyoyi ili ku Johannesburg, ndipo iyoyi ili ndi makampasi okwana 4, ndipo imapereka makosi monga Bachelor of Commerce in Entrepreneur Management, Bachelor of Science in Construction, Bachelor of Commerce in Information Management. University iyi ili ndi malo apamwamba kwambiri, malo okuti kupitapo nokha mene ndikudziwa kuti pamene tafikapa ndi pamalo pamene pamachokera akadaulo. Tiyeni tibwere pa number 5 pamene tikuona ma best universities amene ali ku Africa, kapena tinene kuti sukulu za ukachenjede zimene zimapereka maphunziro apamwamba, ndipo musiku alero tikuona za top 10. Pa number 5 pali University of KwaZulu-Natal imene ili mdziko la South Africa mu mzinda wa Durban. University iyi inamangidwa mchaka cha 2004 ndipo ili ndi makampasi okwana 5. Iwowa amapereka makosi monga dental therapy, medical science komanso nursing kungotchulapo makosi ochepa chabe. Koma mwina mu top 5 tikhonza kupezamo Malawi. Tiyeni tikhale limodzi. Pa number 4 pali Cairo University imene ili mdziko la Egypt, ndipo inamangidwa mchaka cha 1908.
ophunzira apa University ya Cairo amaphunzira mchiyankhulo cha Arabic komanso Chingerezi, French komanso German. Pachaka University imeneyi imalandira ana okwana 155,000 ndipo inamangidwa mopasa chidwi kwambiri ngati mmene mukuonera mu zithunzi izi. Pa number 3 pali University yotchedwa Witwatersrand. Iyi ndi University yotchuka kwambiri kambaka anthu ena amene anaphunzira pa University iyi, anthu monga Nelson Mandela, Sidney Brenner ndi John Craig. Witwatersrand University imapereka maphunziro apamwamba kwambiri ndipo anthu ambiri akhala akuyamikira University yapamwambayi. Pa number 2 pali University imene amayitchula kuti Stellenbosch University. Iyi ndi ya mdzikonso lomwe lija la South Africa pa mtunda wa makilometers okwana 50 kuchokera mu mzinda uja wa Cape Town. University imeneyi ili ndi malo apamwamba ngakhalenso maphunziro ake ndi apamwamba kwambiri. Pa number 1 sopano mtima ukugunda mmene taona kuti maiko monga Ghana, Egypt komanso South Africa akwanisa ndithu kupereka ma university amene ali mu top 10. South Africa ma university angapo. Yafika nthawi yokuti tidziwe za university imene ili pa number 1 sopano. Ngati mungakwanise kupanga guess, takuchitani pause video iyi ndipo ma comments mulembe university imene mukuganiza kuti ikhonza kukhala pa number 1. Amayi ndi abambo, pa number 1 pali the University of Cape Town. Iyi ndi ya mdziko lomwe lija la South Africa, yomwenso yayandikana ndi phiri lodziwika lija la Table Mountain. University iyi kupatula kupereka maphunziro apamwamba iliso ndi kampasi yabwino kwambiri ndipo anthu ochuluka amayiyamikira kuti ndi university imene ili yapamwamba kwambiri. Iyoyi kukhala pa number 1 sikubweresa chikayiko china chilichonse. Mwadziwa inde za ma university okwana 10, koma bwanji mutadziwa maiko 10 amene ndi amphamvu kwambiri kuno ku Africa, makamaka tikambe za asilikali. Dzina langa ndine Sam Mavita, tikaonani ku video imeneyi.